I-Amaranth, ubuchwepheshe bokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba. I-Amaranth ingaveliswa khona ukuze sizuze igqabi neenkozo zayo ezinexabiso, kodwa ke iintlobo-ntlobo zayo ezininzi zivelisa ngcono enye yazo. Amagqabi anezondlo kakhulu yaye ke anoqondo oluphezulu kavitamin A, B no-C, ndawonye necalcium ne-iron ekwinqanaba eliphezulu elide logqithe nelikwigqabi lespinatshi. I-Amaranth sisityalo esomeleleyo yaye iyakwazi ukunyamezela emhlabeni ongachumanga nakumaqondo obushushu aphezulu nesimo sokoma kwimozulu. I-Amaranth kungcono ityalo entwasahlobo ukuya ehlotyeni ngokuba ifuna amaqondo alinganiselwa kwi-15 lobuqondo obushushu ukuze intshule. Awona amaqondo alungele ukukhulisa i-Amaranth aphakathi kwama-23 ukuya kwama-35 obuqondo obushushu yaye yeyona mifuno yegqabi eluhlaza elungele ihlobo kunespinach ne-kale. Izityalo ze-Amaranth yegqabi kufuneka ziqelelane ngama-30 cm, zibe kwimiqolo emithathu epha kuma-37 cm. Yohlula umqolo okuma-75 cm kabini, wenze imiqolo emithathu elinganiselwa ku-0, 37, 5, 75 cm. Utsibe 75 cm omqolo olandelayo, uze emva koko uphinde wenze eminye imiqolo emithathu kuma-75 cm alandelayo ukwenzela ukuba kube lula ukuhamba xa uvuna amagqabi. I-Amaranth yenkozo yona kufuneka ikhuliswe kwisithuba esibanzi kakhulu ngokuba ide ifikelele kwiimitha ezi-2 ubude. Ukuqelelana kwesityalo ngama-30 cm, imiqolo yona iqelelana ngama-75 cm. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokufaka izinti zethutyana ngezantsi kwisithuba esilinganiselwa kwi-10 cm ukusuka kwizinti zesigxina, uze ufake intambo yokubonisa umzila webhanti yecompost egalelwa ngaphezu komhlaba. Qiniseka ukuba ezi ntambo ziqinile yaye azikho goso, ngokumana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo iye ngezantsi kweli bhanti ilinganiselwa 10 cm ukwenzela ukuba ke ungayingcwabi ngaphantsi komhlaba. Ukuba uyingcwabe ngaphantsi komhlaba ingubo ingekabi imvuthuluka evundileyo, inokubangela uba ke umhlaba ube nexesha lokuba ne-nitrogen ekwisimo esingalunganga eside sithobe imveliso kwizityalo. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangangama-30 cm ubunzulu, uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha de ubone umhlaba uqhekeka. Susa naliphina ilitye likhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa ungawuphakamisi okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba se-10 cm emqolweni lo wonke. Ukulungiswa komhlaba onobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, galela icephe lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo okanye itispuni yegalika ezolimo kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 cm weli bhanti lokutyalela. Igqabi le-Amaranth litya ngaphezulwana kokuncinane, ngoko ke galela ikhomposti elinganisela kwi-3 cm ukuphakama ngaphezu kweli bhanti lilinganiselwa kwi-10 cm ububanzi. Akukho mfuneko sokuyifaka ikhomposti ngaphakathi emhlabeni. Olu hlobo lokugalela ikhomposti ngaphezu komhlaba lulandela ngqo le ndlela inkosi yendalo esibonise kona kwasekuqaleni kwamaxesha apho yacwangcisa ukondla izityalo ngokusuka ngaphezu komhlaba. Phinda-phinda oku kumqolo ngamnye okuma-37 cm. Oku kuyakwenza igqabi le-Amaranth yakho lenze isigqumathelo esihle sokudibana kwegqabi lesinye isityalo nesinye, kodwa ke shiya umqolo okuma-75 cm wonke uvulekile wendledlana esemva kwemiqolo emithathu ukwenzela ukuba kube lula ukuvuna. Embindini webhanti yecompost, vula kancinane ngomphambili wegaba wenze umsele olinganiselwa kwi-1 cm ubunzulu okanye ongangegogogo lematshisi elingqengqe phantsi. Ukutyala nzulu imbewu ye-Amaranth kuyakwenza ingantshuli kakuhle.
Tyala imbewu iqelelane nge-15 cm wogqume ngokuvala lo msele ngecompost kancinane kodwa ngokuqiniseka. Uze usiphule ezinye izithole emva kokuba zintshulile khona ukuze izityalo ziqelelane nga-30 cm. Sukuyondlala ingubo kaThixo ngaphezu kwebhanti ide ibe intshulile imbewu, emva koko woyamise ingubo kufutshane nalapho izityalo zimile khona. Qiniseka ukuba wompathise ngokugqibeleleyo ngengubo elinganiselwa kwi-2.5 sesentimitha ukuphakama ukuze icinezele ukhula kokhula igcine nokufuma emhlabeni. Xa uvuna i-amaranth yegqabi eliluhlaza, susa la magqabi mabini asekugqibeleni ukuvumela la magqabi angasentla agcwalise esi sithuba. Izityalo ziza kuqhubeka zivelisa igqabi eliluhlaza iinyanga ezimbalwa. Isishwankathelo: qhekeza imiqolo 3 cm. Galela icephe lothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa 60 cm. Galela icompost esi-3 cm ukuphakama ngaphezu kwebhanti elibanzi nge-10 cm kwimiqolo 3, ushiye 75 cm endledlana okwenza kube lula ukuvuna. Vula umsele we-1 cm ubunzulu embindini webhanti yecompost engaphezu komhlaba. Tyala imbewu ekumyinge we-1 cm ubunzulu, 15 cm ukuqelelana kwemiqolo 3 eku-75 cm uze wogqume ngokupheleleyo. Uze uyicuthe iqelelane nga-30 cm. You are the way, the truth and the light, the truth